Ertin amen hansi 5 ladem anglal, ažukeras le manušen te aven opre pe kado programo Yesus ka muro kher. Manglamas te šaj keren teilen, te šaj partajin, ažukeras te avel hansi narodo, jekh ženo si ame. Shalom, Gino, shalom, Sefora, svintsol tumen o Del. Pača le Devleski te avel pe tumende. Abi, svintsol tu o Del, muro phral, e pača le Devleski pe tute. Jezan Filipov. Ertin ame ke 5 ro manglal po kaver programo, ke nas ma laši koneksiona. Thodem maj direkto po live te žal, manglemas tumendar te šaj akharen le phralen, kaj sas ame maj anglal. Samas pašte 34 žene. Gabriel Daniel Jansen. Svintsol tu o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende, mure phral. Haleluja. Mišto žal, Abi, ja? Mišto, maj mišto žal, na kadea. Amen. Ertin ame. Aj vi tut, Abi, svintsol tu o Del, muro phral. Aleluja. Shalom, Antoni, Zoraya. Shalom, Sefora, svintsol tu o Del, e pača le Devleski pe tute, muri phei. Amen. Stevie, muro phral, svintsol tu o Del, vulaven. Le phral, le phea, kon godi avilan, svintsol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Ažukeras tumen te aven, te čhidel pe narodo. Najsi le Devleske, hansi šindžol ke tehnika si ame kaj naj ko laši e koneksiona, no manglam maj sigo te keras kadaj buči direkto. Pača ke ek bari vorba si te avel areat ando anav le Kristosko, ek laši vorba ka čo kher, ka čo trajo. Shalom, David, svintsol tu o Del, e pača le Devleski pe tute, muro phral. Moses, Šavo, Panamera. Aleluja, svintsol tu o Del. Pastor Pepito, e pača le Devleski te avel pe tute. Svintsol tu o Del, pastor. Amare phral o Bosan, o Babač, svintsol tu o Del, Babač, e pača le Devleski te avel pe tute. David, muro phral, le lajkasko šavo, pastoro, svintsol tu o Del. Amen. Ažukeras te čhidel pe narodo, phralale, mangav tumendar maj te tailuin. Abraham Sanchez, svintsol tu o Del, muro phral, e pača le Devleski pe tute. Shalom, pastor. Gino, žal mišto, na, vorta? Amen. Shalom, Jordan. Amaro phral o Vošo, anda Švedo, svintsol les o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Manglamas te šaj vulaven, maj data, čhidel pe akana 50 žene pašte. Toni, phralale, John, shalom. Pača le Devleski pe tumende te avel. Najsi le Devleske, čačes phenav tumenge anda kado kaj šaj čhidas ame pe kadi areat, te šaj das duma pa Del o žuvindo. Nina, svintsol tu o Del, e pača le Devleski pe tute, muro phral. Amen. Simplicité de Dieu. Aleluja. Shalom, mure phral, drago mange ke dikhav tumen, ke aresen pe kado programo, pe kado live kaj sam. Aleluja. Aleluja. Filip, muro phral, svintsol tu o Del, e pača le Devleski te avel pe tute. Filip, manglemas tumendar te šaj vulaven, phralale, pheale, kon godi san. Aleluja. Amen. Če baro Del si ame, če žuvindo Del si ame. Areat pačav ke si te avel ek vorba žuvindi, tuke, če khereske, no ma na holjavo pe mande, muro phral, džanes kado programo pe soste si la familijake. David, svintsol tu o Del, muro phral, e pača le Devleski pe tute. Manglamas tumendar, na holjavon pe amende ke mangas tumendar te keren vareso, po live sam, pe kadea si e buči. Te šaj akharen tumare kompania, te šaj akharen tumare familien, tala ke si tu televiziona ande čo kher, Fernseher, aj si tu internet, manglemas tu te šaj vulaves kado programo, te šaj šudes les pe Fernseher, pe televiziona, te šaj dikhes les ča familiasa. Stevie, svintsol tu o Del, e pača le Devleski pe tumende, mure phral, najsi le Devleske. 50 manuš, maj ažukeras hansi. Toni, svintsol tu o Del, e pača le Devleski pe tute. Akharen le manušen, manglemas tumendar te šaj maj čhiden ek data pe Kočak. Či si te lav tumendar but vremea. Numa manglemas tumendar čačes ke thodav ma me ano posto, ano rudžimos pe kadia buči, te šaj keras ande ek than amare phralenca, la khangereasa, kaj si o pastoro Johnny, le phralenca, le servitoronca, aj vi amare phralenca kaj si ande el thema, ande Europa, amara školasa, amare sičaritoronca, amare pastoronca, anda škola, e bris amari, aj vi sa le servitoronca pan krego lumia, kaj kamas te anas tuke ek vorba žuvindi, amborimna sar kaj šunesa ka khangeri, ke kadia vorba si te avel direkto če khereske. Anda kodo manglemas tu te čides ča familia, če narodo. Sfincol tume o Del, Abraham, mure phral, Isaac, e pača le Devleski pe tumende, Jonathan, sfincol tu o Del, Toti, muro phral, sfincol tu o Del, e pača le Devleski pe tumende, benel tumen o Del kaj avilan, najsiv tumenge kaj reslan pe kado programo, amare phral anda Švedo, o David, amaro niamo, sfincol les o Del, e pača le Devleski pe tumende. Manglemas tumendar te sa maj tajluin, te sa maj vulaven ek data, maj aškaras chanci manušen te aven, e mangas te las ame polokores. Aleluia. O tema katar amaro divano si vulav le Kristos ande čo kher. Vulav le Kristos ande čo kher. Aleluia. Gino, sfincol tu o Del, e pača le Devleski te avel pe tute. Šinđol chanci e. Uzma vas te rašaras me mišto. Amen, aleluia. Šalom, mure phral, sfincol tume o Del. 62 žene, 60 jakha, aleluia. Amen. Si te avel ame porme rudžimos, kaj kamas te rudžis le familienge. Aleluia. Kamas polokores te astaras, sa kadia si te žal kadia video, sa kadia si te ašel. Numa manglemas tute kamesa te thas ame anglade lo žuvindo. Sfincol tumen o Del, kongodi areslan, but džene maj aven, Toni, Nani, sfincol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Amare phea. Amen. Aj me anglal sar sa manglemas te rudžis ame, te thas kado momento so godi keras trubul te thas angla Del. E vorba le Devleski phenel kadia, o Kristo phenel ande ek than: bi mango našti keren, našti birin khanči. Anda kodo thas ame angla Del, thas ame angla Del o žuvindo, aj rat me pačav ke si te avel ek vorba, kaj si te žutil ča familia, če narodos, ano anav le Kristosko. Amaro Del, amaro Raj. Adžes, Devla, dikhes ame, Devla, fial de fial them, fial de fial kompania, fial de fial narodo. Numa tute, Devla, naj granica, či antelžarel tu khanči, Devla, te areses kal manušenge khera, aj te azbas le, Devla, ča vorbasa, aj te čalares le ča vorbasa. Adžes so rodas, Devla, mo Del, si te pravardžuvas ana tute, te pravardžuvas ana kodo maro le Trajosko, ana vorba čiri, Raja, ana kodo mangav tutar ek duho prižarimasko pe sako manuš. Ek duho aljarimasko pe sako phral, pe sako phe, pe sako familia, pe sako kher kaj akana šunel ame. Te šaj das pogor, Devla, mo Del, te šaj aljaras, te šaj prižaras, Devla. Ke trubul te aves vazdino ana amaro kher, aj baro ana amaro kher. Antunči žala mišto amare khereske. Antunči žala mišto amara familiake. Kana vazdasa tu tut aj thas tu anglal. Če bari vorba, Devla, mo Del. Vunivar, Devla, chutias la, das opral, fugo phenas la. Numa če bari vorba si: o Jezus ka moro kher. Naj maj bari vorba, naj maj sfincome vorba sar te avel o Jezus ande čo kher. Najsi sarav ke Kristo, mo Del, pe sogodi žene kaj čidam ame akana, aj mekas či vorba. Sar kaj azbadan man, sar kaj čalardan ma man, mo Dad. Kadia ta te čalar, Devla, amare phralen, amare phean. Te len zor ande tute, te vušćen lengo kher, te len zor ande pengi familia, ando anav le Kristosko. Amen, amen, amen. Aleluia. Aljarav o Duho le Devlesko, aj vi raduime sim, sfincol tume o Del, but narodo maj del andre, irtin ma ke či phenav sa tumare anava, numa najsiv tumenge, 70 jakha si ame, maj tajluin ek data, maj partažin ek data, ariat si te avel ame ek vorba čačes kaj si te azbal amaro trajo, amaro ilo. Sfincol tumen o Del, kongodi san anda antrego Europa, amare phral anda Latin Amerika, amare phral anda Amerika e bari, sfincol tume o Del, amare phral, vi dikhav kaj si ame phral, kaj si ame ande Europa, kaj phenas lake Eloli, sfincol tume o Del, anda East Europe, Sfintsol tume o Del, hajnal, e pača le Devleski te avel pe tumende, ai mangas akana te las ame. Amaro temo, amari vorba si vulav le Kristos ande cho kher. Ai mangav te lav muro divano kai ramol pe ando Exodus, ando duito buho Mozes 12. Ai te kamesa le chi Bibla tusa, le vorba le Devleski tusa, ai mangas te putras la ande ek than. Janes che bari djela si te putres e vorba le Devleski ande cho kher? Manglemas tu, phrala, te les chi Bibla andel vas, e familia te shai astarel ek Bibla andel vas, ai te shai putres e vorba le Devleski. Ai ginas ando duito buho Mozes, ando Exodus, ai 12, kapitulo 12. Kothe phenel amenge e vorba le Devleski: Keda duma o Del le narodosa, ai da duma o Del de pa partea katar o Moiz, o Mozes, ai lesko phral o Aron. Ai o Del tradia divano pel dui phral. Tradia divano o Del da duma, ai phenda ka Mozes, ka Aron, te chiden sa la kumpania. Da duma o Del ande vremia kana inker sas o narodo le Devlesko ando Egipto. Kana inker sas tela el vas le faraonoske. Amen. Jutisar ma gino te ramosav le verseturia, ai vi, phralale, te shai jutin ame, pača le Devleski pe tumende. Ai phenel e vorba le Devleski kadia: Ke dia mui o Del, ai phenda ka Mozes ai ka Aron: Chide sa la kumpania. An sa le narodos, ke si ma ek vorba te phenav le narodoske. Mangav te sicharav le, te phenav lenge vareso, te keren vareso. Ai phenel e vorba le Devleski ke phenda o Del de pa patsima leski, le Moizoski, le narodoske kadia. Chida sa la kumpania ai phenda lenge kadia: Sako familia, sako kher, sako murš peske kheresko, sako gazda peska tserako, sako šero kheresko, te jal te starail pe, te hal le grija, te lel pe. Te jal te lel ekha bakrora, phenel, ek bakrori terni. Ai phenel 20-ko. No? Ai phenel kadia, ai kodia bakrori te jal te anel la, ai dik so, te anel la ande pesko kher. Ai kotse phenel, te vulavel kodia bakrori peska familiasa, kotse si kai del duma o Del ande sako do kapitulo pa patradji. Ai phenel lenge sar te avel e patradji. Ai kotse phenel te vulavel la bakrora le narodosa, te tailuil, te kerel share, te partajil, te vulavel la bakrora peska familiasa, peske shavensa, peska juvliasa, peske boriansa. Ai te han anda bakrori. Te chailon anda bakrori. Atunchi phenel e vorba le Devleski, ke phenel le dadeske o šero la familiako, phenel te lel anda rat la bakrora ko tertin kai šilo, ai janes e istoria, ai te makhel le dui stilpuria le vudareske katar o kher, ai o stilpo opre, o kaš opre. Ke phenel e vorba le Devleski ke si te tradel o Del ek plaga, kai si te avel, ai o Del kamel te firil peske narodos. Ai kamav tusa akana te djinas anda vorba le Devleski, na bister amaro tema, amaro tema si vulav le Kristos ande chiro kher. Ai kamav akana te dav tusa duma so o Del purisarda mange, so o Del dia ma te alarav ande kado djes, chire khereske, chira familiake. Le sama mishto. O Mozes del duma pa partea le Devleski so phenda leske o Del, ai chida sa la kumpania. Ai dik so phenel o Mozes, sako murš, sako dad, sako šero tserako, te starail pe te jal te lel ekha bakrora. Kado sas kerdi pe buchi la patradjaki, kai mangla o Del te keren. Ai buchi si kado, amari patradji, adjes sar kai ramol o Pervo Korinti, kai phenel. Yek, mothol kadia, ando Pervo Korinti phenel ke 5, phenel ke o Kristo si amari patradji. Haleluya. O Kristo vo si amari patradji. Pervo Korinta 5, verso 7. Vo si amari patradji, vo si amaro bakroro. Vo si o bakroro, serestu kai phenda o Johannes kai bolelas o Juan, kai burelas o Jean le Baptiste, kai mothol ando Jean 1:29, kai mothol: Eta e bakrori, ashun kaski, le Devleski, kai lel, kai nkalavel o bezer la lumiako. Ai o Mozes mangla katar o narodo, katar o dad, le sama mishto, katar o dad la familiako, o shoro la therako, te anel la bakrora, te jal te lel ekha bakrora terni bi doshako. E bakrori terni si pilda, patreto, tipo katar amaro Yesus, o shavo juvindo le Devlesko. Ai dik, trublas te anel la, ashun kai, ande pesko kher. Le sama mishto, e bakrori nas ferdi yekhe zheneske. Nas ferdi yekheske. E bakrori sas leske, le dadeske, ai sa leska familiake ku grom kon sas andre ande kado kher. So kamav te phenav? E pervo buchi si kako. Trubulas te anel la bakrora ande pesko kher. Ai butivar kado demagindo, ai si chilam te jav ame kal khangeria, ai naisiv le Devleske, si ame amare khangeria, si ame amare pastorore, le servitorore, si ame o djes le kurkesko, kai jas kai phiras ka khangeri, ai naisiv le Devleske anda kher le Devlesko, kai jas, ai chidel pe o narodo le Devlesko, te luvudil, te bariarel le Devlesko anav, sar kai mothol o psalmo. Ai kotse jas ka khangeri, ashunas e vorba le Devleski, kotse luvudisaras le Devles, bariaras le Devlesko anav, jas amara familiasa, jas amare boriansa, amara juvliasa, amare shavensa. Numa lav sama mishto ke vunivar las ande khangeri so trubul te las, mangas katar o Del ande khangeri so trubul te mangas. Pherduvas ano Del. Numa ame dikhlem ke but famili keras yek fakto, yek fela, ke amburim phrala pheo, si chilam te mekas le Kristos angla vudar la khangeriako. Si chilam te mekas le Kristos ande khangeri. Si chilam te mekas le Kristos, pe chi same ke phenas amenge gelem ka khangeri, phirdem ka khangeri, ai mishto si, phrala pheo, te jas ando zido ka kher le Devlesko ande khangeri che phralensa, che pheansa. Numa butivar janes so keras? Mekas le Kristos angla vudar la khangeriako, vai phenas ande khangeri. Ai avas palpale khere, avas palpale ande amare khera. Ai vunivar arakhas amaro kher, musai te phenav, sa kadia sar sas. Sa kadia ande dukh, ande asua, ando nekazo, ande kholi, ande chingar, ando roimos, ande lasua, ando nekazo. Ai phenas amenge sarta ke phiras ka khangeri, jas ka khangeri, ashun phrala. But phral, but phea, but kristianure, shubis ame varekai godi ke mekas le Kristos ande khangeri. Numa yek manush ande vorba le Devleski phenel ando Markos 5, ke sas yek manush kai kerda vareso kaver. Ai kamav te sikavav tuke che bari buchi si tu te anes le Kristos ande cho kher. Phenel e vorba le Devleski, ai janes kodia storia, ando Marko 5, phenel mai angle, ande sa kado kapitulo, ke avilo o Jairus, o Jairus, ka Kristo. Ai vo rudjisailo rudjimos, kai amburim kavor chi rudjisaile. Le sama mishto, ande vorba le Devleski arakhes manushen, kai avile angla Kristo, sar kai kerda o Jairus, o Jairus. Kai avile kal pure le Kristoske. Arakhes la ketana, kai phenda: Kristo, phen ek vorba, ai janav ke muri sluga khere avela sasti. Arakhes la gajia kai sas 12 bersh nasuali. Arakhes le gajores kai sas 38 bersh nasualo. Arakhes le kores, o Bartime, kai sas, kai tsipisarda po Kristo, ai da mui po Kristo. But manushen arakhes, kai maladjile le Kristosa, ai mangle vareso katar o Kristo, ai luvudime t'avel lesko anav. O Kristo da yakha koren, sastiardia kodala juvlia kai sas nasuali de 12 bersh. Kerda pe kodaleski, pe la ketanaki kai sas leski sluga nasuali. Numa dik mishto, savore avile te len vareso katar o Del, line so trubul katar o Del, numa musai mange te phenav, chi mai ashunes khanchi pa lende. Mukle le Kristos pe kodo than kai maladjile lesa. Line kodo so trubul, ai mekle le Kristos, ai line kodo so trubulas le, ai gele tar. Numa azbada ma o Jairus ke kerda vareso kaver. O Jairus rudjisailo, ashun so rudjisailo. Sai phendino vo sar phenda e ketana. Ke janen ke o Jairus sas leski shei nasuali kai ando kher. Ai phenel kadia, sai phendino sar phenel e ketana. Kristo, phen tu ek vorba ai janav ke muri shei khere si te sastiol, ke nai inker muri. Sai kerdino sar kerda le kaver phral, le kaver pheia kai mangle katar o Kristo, ai o Kristo pe kodo than, ande kodo foro kai maladjile lenca le manush, da les o trubul. Numa ashun so phenda o Jairus. Phenda kadia. Avilo ka leske pure, rudjisailo ek rudjimos, ai phenda kadia: Kristo, so, ai di mande khere, mangav tutar. Aleluya. Ai di mande khere ke muri shei nasuali. Janes so kerda o Jairus? Yek mai but. Lesko pachamos ta kai gelo? Lesko pachamos chi ashadjilo ferdi te mangel katar o Del. Lesko pachamos chi ashadjilo ferdi te avel angla Kristo. Numa lesko pachamos pida les te lel o vas le Devlesko, le Kristosko, ai dik so, te ingerel les khere ande pesko kher. Katse ava palpale ka khangri, ame butivar janas te jas ka kher le Devlesko, janas te maladjuvas ande prezensia le Devleski, janas te mangas katar o Kristo, numa bistras yek. Bistras te las le Kristos, ai te las les te ingeras les khere. Janes so kerda o Jairus, janes so phenda le Kristoske: Kristo, ai di dik so jal mande. Ai di dik muri duk. Ai di dik muri shei kai si nasuali. Ai di mande ka muro problemo. Ai kamav te phenav tuke, phrala, pheo. Ajes sai tsipis, sai keres sar kerda o Jairus. Ai te aves kal Kristoske pure, ai te phenes kadia: Dosta sas mange ferdi te jav ai te maladjuvav le Kristosa ka khangri, yek data o kurko. Ajes mangav, Kristo, te lav cho vas. Aleluya. Ai te aves mande khere. Ai di mande khere, ai di dik so jal pe, ai di dik tu, ai di le tu e holi kai me nashtiv, ai di tu rashar muro problemo kotse kai me nashtiv, ai di, Kristo, le les vastestar, inger les khere, phen leske: Kristo, me nashtiv, tu sai. Kadia tsipisarda o Jairus, kadia mangla o Jairus, ai phenda: Ai di dik, Kristo, so jal mande khere. Ajes, phrala, pheo, si mange po ilo te phenav tuke, ai di phen le Kristoske, le les vastestar ai phen leske kadia: Ai di dik so jal mande khere. Le vastestar le Kristos ai phen leske: Ai di dik muro problemo, ai di dik muri asua, ai di dik muro nikazo, ai di dik muro chino. Le le Kristos ai phen leske: Ai di mande khere. Trubus ma. Ai mek le Kristos, aleluya, te kerel so konik nashti kerel. Kana reslo ka Jairus sas le manush kai phenel leske ke muli leski shei, seres tu. Janes istoria, but manush sas kotse kai rovenas, kai anenas nekazo, kai anenas tuñariko, kai anenas bibahmus, ai te phenav. Numa ashun mishto, kana avilo o Kristo, ashun kana avilo o Kristo, avilo ando kher, ande bar katar o Jairus, janes so kerda? Tsipisarda ada mui te jantar sa kongodi rovel, kongodi anel bibah, kongodi korovecil, kongodi nai leske mishto, kongodi phiravel o kalimos, kongodi anel o nekazo, le asua, o chino. Ai ajes kamav te phenav tuke, te anesa le Kristos ane cho kher. Te lesa vastestar le Kristos. Ai te anesa les tute, o Kristo shudel o nekazo, o Kristo si les putiara, autoritet, te shudel o nekazo, e asua, e bida, e bibah, o nekazo anda cho kher. But khera amare roven, but khera amare si holia, chingara, but khera amare ke ka kher si. Ande khangeri savore janas te luvudis le Devles. Ande khangeri sako janas, ertin so phenav. Kadia phenel mange o Duho le Devlesko te phenav. Savore janas ande khangeri te thas e maska, ke sa mishto. Savore janas ande khangeri te phenas ke savorta mishto san, mishto sim. Ai khere phabol o kher. Khere si tu chingar che buriansa. Khere nai tu traio. Khere nekejis, khere roves, rodes o raduimos, a nai. Ajes an le Kristos khere. Le les vastestar sar o Jairus. Ai an les khere. Ai seres tu so phenda, yek vorba phenda. Kana reslo ando kher, chida le dades ai la da. Dikhes, familia. Le dades ai la da. Ajes kamav tuke te phenav, tu kai san dad, ai tu kai san dei. O Kristo kamel te del ane cho kher. Ai janes so mothol? Talita kumi, vushchi. Kamel o Del te vushchavel che kheres. Te anel palpale e pacha, o raduimos, o sastimos kai trubul ane cho kher. Aleluya. Nai siv le Devleske ajes anda sa muro ilo. ke si ame Kristo, kai nai ferdi ando zid ola kangriako. Numa si ame ek Del, e Kristo, kai kamel te pašol paša či familia, kai kamel te pašol paša čo kher, kotse kai si či dukh, kotse kai si asuva nekazo. Ai so našti keres tu, phrala, pheo, so našti kera me, sai kerel muro Del o žuvindo. Aleluya. Aleluya. Kadia si kai phenda o Mozes, kai da o Del ordina, sako dad familiako, sako šoro tserako, te anel ekha bakro ra, ašun kai, ande pesko kher. E duito buči phenda te vulaven la bakro ra ande pesko kher. Ai adjes kamav te dav tusa duma te vulaves le Kristos ane čo kher. Nai dosta te anes le Kristos, ašun so, e duito buči žal mai angle, trubul te vulaves le Kristos maškar či familia. Te vulaves le Kristos ane čiro kher. Žanes so sai vulaves? Sar vulavel pe le Kristos? O traio le Kristosko, kamav te phenav. Trubul te vulaves ča familiasa, te partažis, te keres share, te keres teilen le Kristosko traio. Solian te vulaves. E vorba le Devleski mothol kadia: Mai baro svintsomos, mai baro raduimos si kana des sar te les. Jertisar so phenav, muro phral, muri phe. Prea but sičilam te las. Mišto si. Mišto si. Numa ašun. Te na nai ke ča familiasa vulaves. Te na nai ke solan des ča familia. Pušav tu, kaske keres les? Dav tu ek tsinoro Beispiel, ek image, ek patreto. Pušav tutar vareso. Kaske, ame kai sam dada, das duma kadia. Pe soste žas tu ano gav? Pe soste tu čides galav? Pe soste tu čides sunakai, sumadži? Pe soste čides tu ai žas ano gav? Nai te vulaves ča familiasa? Nai te partažis, te keres share ča familiasa, te avel mišto ča familiake? Kana žanas mišto te vulavas so si lumiako amara familiasa. Kana žanas te vulavas so si anda lumia, so si, so trubul amare kheres, amara familiasa. Sodi mai but mangel tutar o Del te vulaves so les katar o Del. Tusa dav duma, tu kai san dad. Tu kai san de, kamav te phenav tuke adjes. Na ma te žo ferdi taman gaile, adjes avili e vremia kai trubul te vulaves ča familiasa, kai trubul te vulaves če šavensa, če boriansa, ča žuvliasa, ai tu žuvlio če romesa. E vorba le Devleski mothol, ašun so sai keras. Sai vulaves rudžimos. Žanes so mothol e vorba le Devleski, ai te kames la ma lokores te džinav. Ai phenel kadia. Phenel e vorba le Devleski, ando Jakobus, ando Jacques 1:22 mothol kadia. Trubul te praktikis so ašundan. Na pheren tume ferdi te ašunen, numa ašun so mothol. Mai bini sar te ferdi te ašunen, ai te pheren tume, tson ande praktika. Kamav te phenav tuke varekai ke o Jakobus, o Jacques, da pogor vareso, ai lel te mothol kadia. Den pogor vareso, phralale, phejale. So, nai ferdi sa te ašunas, ke nai kotse e zor la vorbaki. Jekh si te ašunas, ke trubul te ašunas, ke bi leja vorbako či avel o pačamos, ai či barol o pačamos. Numa ašun, žanes kai la e zor la vorbaki, žanes kai dičhola e zor la vorbaki, žanes kan butivar phenas, o Del del e pača, o Del del e zor, o Del sastiarel tu, o Del anel raduimos ane čo kher. Ferdi ašunas ai las, numa žanes kana sai dičhol? Phenav tuke kana, so den pogor, so vi o Jacques da pogor. Kana tsos ande praktika. Žanes kai la e zor la vorbaki? Ande praktika. Žanes kana dičhola e zor la vorbaki? Ande praktika. No so les trubul vi te sičuvas te das. So las trubul te pačas te tsas ande praktika, ai te vulavas. Ai vorba le Devleski mothol ando Jacques porme mai angle, 5:16 mothol kadia. Rudžin jekhe kavreske. Žanes so sai vulaves ča familiasa? O rudžimos. Rudžin jekhe kavreske, mothol e vorba le Devleski. Si jekh vorba kai phenav butivar ai poljola mange, ai kamav adjes te mai vulavav la tusa. Butivar phenav kača vorba. Žanes kon rodjil o mai mišto ča familiake? Žanes kon si o manuš kaj rodjil o mai mišto če šavenge, če borjange, če nepoconge, ča žuvljake, tu žuvlio, če muršeske? Žanes kon? O mai baro pastoro, lolja. O mai baro servitoro. Ažukeras le mai bare servitoron te aven, te keren mision amende, te anas amare familia, mišto keres. Pačama man ke mišto keres. Numa šun, na xoljavo pe mande. Konik ai kanči či rodjila mai mišto ča familiake, če narodoske, sar tu. Hej, tu kaj šunes, tu kaj san dad, tu kaj san dej, konik či rodjila mai mišto ča familiake, sar mismo tu. Žanes sostar? Ke tu žanes so trubul ča familia. Butivar ašunav romen, ai calele te rodjin, ai butivar ašunav apo lolja, avile but manuš mande, ai motson kare, či žanav te rodji ma. Sar te rodjis ame? Butivar phenas Devla, nais tuke, Devla, baro san, Devla, luvudime te avel čo anav, amen, aleluia. Avunimar but manuš či žanen sar te rodjin. Si but manuš. Adžes kamav te phenav tuke vareso. Žanes so žal pe ane čo kher. Žanes savo problemo si. Žanes kaj la i dukh, e buba ča familiaki. Žanes so trubul če šaves. Konik či žanel mai mišto sar ek dad, ek dej, peske šaven, peske borjan, peske narodos, peske kheres. Žanes so trubul ane čo kher. O mai mišto tu žanes, na? Apo kamav te phenav tuke. Konik či rodjila mai mišto sar tu. A tu pheneja mange, či žanav te rodji ma, saj rodjis tu. Žanes te rodjis tu, phenav tuke sar. Rodjisavo po problemo kaj si ane čo kher. Rodjisav. Ai phen kadja, kam te dikhesa ke če šave durjon tutar. Ai či mai pačan o muj, ašun so rodjisav. Tu kaj san dad, tu kaj san dej. Rodjisar kadja, muro Del, muro Raj. Mangav te anes palpale e ordina ane muro kher, aleluia. Mangav palpale te anes e ordina, ke tu san Del ordinako, ai tu san ek Del kaj trubul ame te pačas čo muj. Devla, ker mure šave te pačan o muj pervo čiro. Ai dujto, sar kaj codan e ordina, te pačan amaro muj. Te si ke durjol tutar če šave, te si ke alares, ke si xoli, ke si čingar, rodjisar pe čingar, ai phen Devla, an palpale o kamimos. Rodji ma te avel o kamimos ane muro kher. Rodjisar kadja, rodji ma te avel e pača ane muro kher. Rodji ma te avel o kamimos, Devla, barjar e fruta le Duhoske ane muro kher. Devla, an, Devla, manifestisar e fruta le Duhoske ane muro kher. Exemplo dem tu, patreto dem tu. Tu žanes mai mišto so trubul ča familia. E vorba le Devleski žal mai angle. E vorba le Devleski mothol kadja: Aven laše jekhe kavreske, khes te vulavesi. Phenel e vorba le Devleski kadja: Len sama jekhe kavrestar. Aleluia. Ano 1 Korintiano 12. Phenel kadja te ljon jekhe kavreske. But vorbi si, mothol, phenel kadja jertin tume jekhe kavres. Aleluia. Ano Efeziano 4:33, ano Kolosa 3:13 mothol kadja, kon cairamol, jertin jekhe kavreske. Žanes so saj rudžis tu? Devla, de ma e zor te jertiv. Ai tala ke či san tu e doš, saj phenes kadja: Devla, mangav tutar. Tho o jertimos ane muro rom. Tho o jertimos ane muri žuvli. Tho o jertimos ane muro šav, ane muri šej, ane muri bori. An o jertimos. Dikhes, kado si te vulaves. Te rudžis tu ana čo kher, te rudžis tu ana če šave, te rudžis tu ana či familia, te vulaves le Kristos ana čo kher. Konik či rudžila mai mišto čire khereske sar ferdi tu. Tu kaj ašunes ma. Aleluia. Vulav le Kristos ane čo kher. Kodo sas o dujto, pervo phenda te anen la bakrora ano kher, a dujto te vulaven la bakrora. Ašun akana so mothol mai angle, akana šaj te getosaras. Phenel e vorba le Devleski kadja, ke atunči phenda, ke ana kodja bakrori, ašun so, trubulas e familia te čhajlol. Baro punto si kado. Nas dosta ke trubulas andini e bakrori, ke o dad, ašun mišto, o dad trubulas te anel la bakrora. Nas dosta ke trubulas te avel vuladi maškar e familia, akana dikh so trubulas. Trubulas te avel, te chaion e familia anda kodia bakrori. Kache si ame ek baro punto, ai mangav les te bulavav les tusa ajes. Janes so mangel o Del ajes? Te chailos anda leste. Aleluya. Te chailos anda Cristo. Phrala, pheo, dosta sas te chailuvas anda nekazo. Dosta sas amare familii te chailon anda nekazo, anda asua, anda chino, anda holi, anda chingar. Dosta sas. Chaile sam, gata amenge. Amare khera chaile le, amaro manush chailolo. Anda but asua, anda but nekazo, anda but chino. Ajes kamav te rujiv ke dikhav ke aliarav, sikavel mange o Del, o Duho le Devlesko kerel ma te aliarav sar dav duma, ke si familii kai chailile katar o nekazo. Sas tu problemo, sas tu nekazo. Ashundan yesti shpitake, doktoronge, dukhade tu manush, ai chaililo cho kher. Chaililo cho kher ke ma nai yertimos. Chaililo anda holi. Dosta sas, dosta sas ando anav le Cristosko. Ajes o Cristo, ashun so kamel. Te chailos anda bakrori. Ai bakrori si o Cristo, shav le Devlesko. Chailo anda Cristo. Ajes kamav te pushav tutar vareso. Kodo dad star reisarda pe, lea pe, hala leste grija, grija hala leste, anel la bakrora peste khere. Kamav te pushav tutar vareso, tu kai san dad, tu kai san dei. Savi grija hal tu tut? So si chi grija, savi si chi viziona chire shavengi, che khereski? Savi grija si tu, sostar reisaran, so si pervo, so si pervo kai rodes te avel ande cho kher? Barvarimos, rub, sunakai? Me phenav kadia, rujiv tuke, te del o Del. Te del tu o Del. Svintsol tumen o Del sakone yekhes, numa ashun so phenel e vorba le Devleski. Ando Mateo 6:33 mothol kadia: Roden pervo le Devles ai leski amperetsia. Ai sogodi avela tumenge dino upral pa sa. Janes so kamel o Del? E priorité, e pervo. So kamel o Del? Te rodes les. Kana rodesa les, les si tusa. Kamav te phenav tuke, kama murim rodan, ke kon rodela arakhel, rodan rub, rodan sunakai, rodan barvarimos. Ai kerdan, aleluya, svintsol tu o Del, ma pushav tutar, si tu e pacha? Cho lov da tu e pacha? Le lovensa sa sai chinas. Le lovensa, te iertin so phenav, sai chines tuke pato, numa pushav tutar, si tu lindri? Sai biris che lovensa, che barvarimasa te chine e lindri ande cho kher? Ma nai lindri ande khera le manushenge. Ma nai lindri ka dad, ka dei, ka shave, ka familia, ke brigon pe, den pe gindo sar e so. Sai chinesa tuke o mai lasho habe, janes so, nai tu bok. But familii ma nai le bok. Anda maro. Chi mai raduil le kanchi. Kamav ajes te phenav tuke. Anda kodo mothol: rode pervo e amperetsia le Devleski, o rayo le Devlesko, ai lesko chachimos, ai sogodi avela tuke dino. Savi grija hal tu tut? E grija kadalengi, janes so hala le? Te anen la bakrora pende khere. Te vulaven la bakrora, ai ashun akana te chailon anda bakrori. Ajes kamav te pushav tutar mai ek divano. Ke divano keras amenge. Anda soste chailol chiri familia? Anda soste chailol chiro kher? Ajes kamav te phenav tuke anda samo rilo. Dosta sas te chailuvas anda lumia, anda bezer, anda nekazo, anda asua. Dosta sas te chailos anda nasvarimos. Ajes o bakroro avilo, le Devlesko. Ai janes so kamel? Te chailos anda leste. Vorba le Devleski mothol kadia. Ando Jean, Johannes, Juan 6, phenel e vorba le Devleski kadia: Me sim o maro le traiosko. Johannes 6:35. Janes so mothol o Cristo ande Greek, phenel kadia ando Lukas 6:21, mothol kadia: Raduime, ashun mishto, kodola kai si bokhale. Aleluya. Raduime te aven kodola kai si bokhale, ke si te aven chaile. Vazde cho vaz kotse kai san, mo phral. Vazde cho vast kotse kai san, muri phei. Tu kai san ande cho kher, au nom puissant de Jésus. Ai kamav te phenav tuke, adjes so phenel o Kristo: Raduime te aven kodala kai si chaile. Ke si te aven, raduime kodala kai si bokhale, ke si te aven chaile. Raduime kodo kai rodel, kai lo bokhalo pala Kristo, ke si te avel chailo. O Kristo si o maro le cheresko. Adjes kamel o Del te pravarel tu, tu tai cha familia, na ferdi te pravarel tu, te chailos anda Kristo. Adjes ai rudis tumantsa, phenes: Devla, dosta chaililem anda lumia. Dosta chaililem anda nekazo, dosta chaililem anda kholi, anda chingar, Devla. Adjes dosta mange. Adjes kamav te chailuvav anda Jesus, aleluia. Te chailov anda Kristo. Te chailov anda leste. Janes so bushol pe kodo? Ai rudi ma tute, pe tute, pe chi familia kadia, phrala, pheo, tu kai san bokhalo. Te chailos anda pacha. Te chailos anda rodimos le cheresko. Te chailos anda kamimos. Te chailos anda yertimos. Te chailos anda zor le chereski. Te chailos anda rudimos le chachesko. Te chailos anda vorba e juvindi le Devleski. Te chailos tu ai chi compania, chi familia. Te chailos tu ai che boria. Tu ai che shave, tu ai che nepotsi, tu ai chi juvli, ai tu juvlio, tu ai cho mursh, te chailos anda Jesus, te chailos anda bakrori, e bakrori, e chachi, e vuji, ke si o Kristo, o shav le Devleski, o shav le Devlesko, akana, chailo anda leste, chailo anda leski presencia, chailo anda leski manifestaciona, chailo anda leski gloria. Adjes ande cho kher lo, manifestil pe o Del. Ferdi mangav vakherav tu te vazdes cho vast, te phenes: Devla, lav tutar adjes, chailov tutar anda chi vorba e juvindi, Devla, chailov tutar adjes. Pherel o Del cho ilo, chailarel o Del, chailarel o Del cho ilo, chailarel o Del cho gindo, chailarel o Del akana cho pachamos la vorbasa kai shunes akana. Oh, aleluia, aleluia. Mek o Del te pravarel tu. Mek o Del te anel tuke kodo so trubul tu. Dosta ashilan bokhale, kadia de bokhale ashilan, ashun so phenav tuke, ta skezosailan anda zor. Skezosailan anda rudimos, chi mai bashol ande cho rudimos kodo pachamos. Ma nai kodo pachamos ande cho rudimos, kovlilan, slabosailan. O bokhalo manush slabol, o bokhalo manush skezol anda zor. Numa o chailo manush zoriavol. O chailo manush mishtolo, o chailo manush raduimelo. Adjes te chailarel o Del, muro Rai o juvindo, che kheresa, cha familia. Aleluia. Ke tosara pe kado punto, o shtarto, kai phenel kadia, ke phenel lenge o Kristo, kana o Dad anda la bakrora khere, na bister. Pervo punto. Duito punto, vulada la bakrora. Trito punto, chailarda peske narodosa vivo chaililo anda bakrori, ashun akana so phenel. Phenel kadia: te lel anda rat la bakrorako. Ai te makhel o vudar, phenas kadia, peske kheresko. Ke si te avel, phenel kadia, o tunyariko. Si te nakhel, ashun kai nakhlo o tunyariko. Ando Egipto, po Egipto avilo o tunyariko, e plaga, ashun katar nakhlo. Ando Egipto, ando tsem, avilo ando foro, ai kai nakhel? Mashkar le khera. Ashun so motsol ando Exodus, Exod, duito buhu Mozes 12, ai o kapitulo 13, kontsai ramol, ai motsol kadia: Ai tsona o rat la bakrorako po vudar, opre, pel stilpuria, ai kodo avela semno, semno le Devleske, ai vi le tunyarikoske kai avela, ashun savo semno. Te na del andre o tunyariko e martia, e asva, o nekazo, o nasvalimos ande kodo kher. Kana dikhela o tunyariko e plaga, o semno le ratesko, aleluia. Phenel ke chi dela, chi entrela ande kodo kher. Mangav te phenav tuke vareso. O rat la bakrorako amenge si, ai janes, ai prijardan, ai lerdan ande cho ilo, o rat o chacho, o svinto le Kristosko. Dikh so si, phrala, pheo, kana anes la bakrora tute khere. Kana starail pe ek dad te anel le Kristos ande pesko kher, te vulavel le Kristos ande pesko kher, te chaliarel peska familia, ai te preznail o rat le Kristosko. Ke ashun, te manges sako djes o rat le Kristosko, or ti sar so phenav kadia, problemo si tu. Ke chi pachas ke pe tute. Chi mangas ame o rat le Kristosko sako djes pe amende. Ame preznais o rat le Kristosko pe amende. Ke o rat le Kristosko gata sas shordo, aleluya. A kana phenda o Kristo ando Juan, ando Jean 19, Tate, sas si kerdo. Phenel e vorba le Kristoski, le Devleski, ke ande leske reni sam saste. Ke o rat le Kristosko sastiarda ame. Ke o rat le Kristosko mai kerda vareso, pasharda ame pasha dad. Ke o rat le Kristosko phagla e holi. Ashun so pervo kerda o rat le Kristosko. Ame phenas kadia, ke pervo o rat le Kristosko yertisarda amaro bezekh. Amen, aleluya. O rat le Kristosko vurjarda ame, phenel e vorba le Devleski, mai parne sar o iv. Numa chi kerda pervo kodo o rat le Kristosko. O rat le Kristosko kana shordilo, ashun so kerda. Pervo phagla e holi. Savi holi? E holi kai sas le dades karing amende. Phagla e holi kai sas karing o dad, karing pesko narodo. Ampechisarda ame o rat le Kristosko, aleluya. Ai yertisarda amaro bezekh. Vurjarda ame anda bezekh, aleluya. Kon dramol amen, kon dramol aleluya? Adjes kamav te phenav tuke vareso, kana preznais o rat le Kristosko pe cho kher, janes so bushol pe kodo? Ke ampechime san le dadesa. Ke ande pacha san le dadesa. Ke ma nai holi, savo kher preznail o rat le Kristosko, sikavel ke ma nai holi mashkar o dad ai mashkar lesko kher. Ke ma nai holi mashkar o dad ai leske shave, leski kompania. So bushol pe kodo? Ke so manges katar o Del, o Del del tu. Ande holi te mangan vareso katar ek holiardo manush, chi del les tuke. China chi duma chi del tusa. Numa dikh, o rat le Kristosko ampechisarda tu, ai akana sai tsipis Abba Tate. Sar ramol ando Korinta. Adjes sai des duma le dadesa. Adjes sai tsipis po Del. Ai sai pherdol pe e promesa kai phenda o Kristo ando Mateo 7:7. Mangen, avela tumenge dino. Roden, arakhena. Maren ka vudar, avela tumenge puterdo. Me kava te arakhel ma, ando Yeremia mothol kadia. Me kava te arakhel ma, kodo kai rodel ma na sa pesko ilo. Adjes ma nai o firango shindjilo, de opre ji tele. Adjes sai des ande prezentsa le Devleski pala rat le Kristosko. Yertin ke dur jav akana, spitino sim katar o Duho le Devlesko te anav sa kadala tino rodjeli, adjes kamav te phenav ke savo kher preznail o rat le Kristosko sikavel ando pachamos, ai preznail ande pesko pachamos, ai vi sikavel angla Del o juvindo, ai ashun mishto, ai vi angla tuniariko, vi angla dushmano, ke ampechime san le dadesa, ke cho kher lo ande pacha le Devlesa, ke ma nai holi mashkar o dad ai pesko narodo. Adjes sai manges katar o Del, sai des duma le dadesa, numa ashun mai bari, vi o dad sai del duma tusa. Ai trubulas te aven, ai te makhen, ai semno avela, sar mothol o duito buho Mozes 12:13, Exod 12:13, semno avela. Adjes mangav, au nom puissant de Jésus, te preznais o rat le Kristosko. O rat le Kristosko kai vujarel, preznaisa les, phen, me mai muro kher sam makhle tela rat le Kristosko. Phen kadia, o rat le Kristosko shordjilo mange. O rat le Kristosko shordjilo pala mande. Te chacharel ma, te phagel e holi mashkar mande ai o dad o Del. Te phagel sako obstaklo, sako zido kai si mashkar me ai o Del. Adjes o zido pelia tele, o firango shindjilo, adjes o rat le Kristosko vujarda ma. Adjes le pala rat le Kristosko sai mangav yertimos katar o Del o juvindo. Adjes le pala rat le Kristosko vujardo sim, chachardo sim, numa ashun, sai pashuvav pasha Del, pasharda ma o rat le Kristosko. Ai kana dikhelas o tuniariko, avav ka vorba, ke sas o rat, delas opral, nakhelas opral pa kodo kher, chi delas andre ande kodo kher. Kamav te phenav tuke vareso. Kana dikhelas o tuniariko, e plaga, o tuniariko, e asua, o nekazo, e martia, o semno le ratesko, ashun so phenav tuke. Phenel e vorba le Devleski, Ke ame anakhlam anda tuñariko, ai dam ande vediara, anda martia, ando traio. Ashun so phenav tuke mishto. Kana o tuñariko dikhela o semno le ratesko. Ashun so purila leske o rat la bakrorako. Ashun mishto. Mangav tutar te ashunes mishto, tu kai san dad ai dei. Ashun so purilas leske o semno la bakrorako pe kodo vudar kai sas. Kana dikhelas o tuñariko e martia, asva o nekazo, nasvalimos, o semno, purilas leske, ashun mishto. Ke yek dad, aleluya, staraiselo, hala le grija. Thoda pesko ilo te anel yekha bakrora khere. Ke yek dad hala le grija, staraiselo te vulavel peska familiasa la bakrora. O semno le ratesko sikavelas la martiake, le tuñarikoske, le asvenge, le nekazoske, la martiake, le nasvalimaske, ke yek dad chalerda peska familia anda bakrori. Aleluya. Dikh sa le puntoria, kadala puntoria dikhelas e martia. Ai ke kodia familia preznailas ke hala la bakrora, ke vulada la bakrora, ke anda la bakrora khere, sostar, savo semno sa, ke makhla le ratesa o vudar peske kheresko. Kodo semno sa, ke o dad anda la bakrora, kodo dicholas, purilas kodia buchi, ke vulada la bakrora, ke chailili e familia anda bakroro. Ajes kamav te phenav tuke, phrala, pheo. Janes savo kher sai preznail o rat le Kristosko? Janes savo kher chi del andre e martia, o nekazo, nasvalimos, e holi, e chingar? Janes pe savo kher chi entril, chi del andre? Kodo kher kai starail pe ek dad, ek familia, ek dei, kai rujil anda pesko kher, kai vulavel le Kristos ande peski familia, kai chalarel peska familia anda Kristo, kai chi rodel le bucha la lumiake, numa rodel le bucha le chereske, kai thirdel e prezentia le Devleski ande pesko kher, kai rujil peska familiake, kai rodel te praktikil e vorba le Devleski, kai rodel te plachal le Devles sar le manushen, kai rodel te preznail te luvudil le Devles ande pesko kher, ande kodo kher, dav tu muri vorba, muro phral, ande kodo kher nashti del andre o dushmano, nashti del andre e holi, nashti del andre e chingar, nashti del andre o nasvalimos, nashti del andre, ke kodo o tuñariko vi te dikhela kodo semno, ashun, del opral. Nakhel opral pa kodo kher, e jal ma dur, e ajes rujim ando anav le Kristosko, sako tuñariko, sako nasvalimos, sako holi, sako asva, sako chingar, sako bezekh, te del opral, te nakhel pa cho kher, te na del ande cho kher. Kana preznaisa o rat le Kristosko, so preznail o rat le Kristosko, ke vuladan, ke andan la bakrora, ke chalardan, ke chalares cha familia anda Kristo, anda shav le Devlesko. Aleluya. Kado mangel o Del, o Del nai phandado ande shtar ziduria la khangeriake. O Del kamel ai trail ande cho kher, trail ande cho ilo. Luvudisa les, balea les, vazde les. Sar godi dashti sa che rujimasa, phenem tuke, phen Devla, trubus ma ande mro kher, ker sar o Jairus, an la bakrora, an le Kristos ande cho kher. Musai mange te phenav pe kado getov, iertin ma, pe kado getov. Lesa ma mishto, palpale avav ando Exod 12, ka pervo kapitulo. O Mozes akharda sa la kompania. Ashun mishto so phenav. Akharda sa la kompania, savore sas kotse. Ai savore ashunde so phenda o Mozes de pa partea le Devleski, sako dad, sako familia te anel bakrora. Numa ashun so phenav tuke. Dopa jene kerde, ashun, dopa jene chi kerde. Sar sai prijaras kodia buchi. Keramol mai tele, ando kapitulo 12, mai tele, ande le verseturia, pala 13-to. Phenel ke numa kotse, kai o tuñariko, e asva, o nekazo, e holi, e martia chi dikhlia o semno le ratesko, ha? Janes so phenel? Ke dia andre. Dia andre. Ai phenel e vorba le Devleski, ando Jean 10:10. O Kristo phenel: o dushmano avilo te respil, te gorjil, ai te chorel. Dikhes so si, phrala, pheo, so kamav te phenav. O Mozes savorensa da duma, ai savore ashunde. Erti sar so phenav. Prea but jene dikhav, prea but familii dikhav, kai ferdi aven ka khangeri te ashunen so phenel o Del, numa ashun palpale avav ka praktika kai ramol o Jakobus ando Žak 1:22, kai chi thon ande praktika. Dikh so kerjon. Nai ferdi ando shundipe. Ke so ashunes, trubul te keres. Dopa jene kana ashunde so mangla o Del, staraisa lo o dad, ai anda la bakrora khere. Hala le grija te anel la bakrora khere, numa ashun. Pe kaver ik dikhas ke kaver dad chi hala le grija. Chi staraisa lo. Chi hala le o gindo, chi da pe, chi thoda pesko ilo te ashunel ka, ashunda ka Del, numa chi pachai o mui. Dikh so si, phrala, pheo, kana chi pachas o mui, ai chi pachas so phenel tuke o Del. Ashunes ka Del. Numa chi staraisa lo kodo dad, ashun, te anel la bakrora peste khere. La po da lav. Chi staraisa lo kodo dad te vulavel peska familiasa la bakrora. Chi staraisa lo, chi hala le grija kodo dad te chaliarel peska familia anda kodia bakrori. Chi hala le grija, chi staraisa lo kodo dad te makhel anda rat o vudar peske kheresko. Janes so kergja? Dia e marti andre. Dia o tuñariko andre. Dia e chingare, holi, o nekazo, e asua, nasualimos ande kodo kher. Savo? Kanas o semno le ratesko. Phrala, pheo, e vorba le Devleski sicharel ame. E vorba le Devleski kerel ame te putras amaro gindo, te aliaras. Ke te chi hala ame grija amare khereski te anas le Kristos ande amaro kher. Ke te chi hala ame grija te vazdas le Kristosko anav ande amare khera. Te si ke hala ame grija kaver bucha lumiake. Te si ke hala ame grija la holiaki. Te si ke hala ame grija te na ertisaras. Te si ke hala ame grija te rodas kaver bucha. Pacham aman, amaro kher, amare khera sagda avena ande holi, ando nekazo, ando chino, e shoha chi anklas avri. Ajes dosta sas, sar kai phenem, dosta sas chi familia te chailol. Anda nekazo, anda chino, anda holi, anda asua, dosta sas te mekes che shaven, che borian, che nepotson, cha juvlia, tu juvlio, che murshes, bi rugimasko, bi vorbako. Dosta sas te na mai luvudis le Devles ai te lajas ande cho kher. Dosta sas te na mai chides che shaven, oki ya magara seria baba base. Dosta sas te na mai chides che shaven, ai che shean, ai cha kumpania, dosta sas te na mai chides ai te na rugis tu. Shave Devleske sam, pachaiam ando Del, primisardam le Kristos, numa meklam le Kristos ande khangeri, ai o Kristo chi kamel te beshel ande khangeri, o Kristo mangel te trail, ai te beshel, ai te avel vazdino, ai te manifestil pe ande chiro kher. Dosta sas te ashes muto. Te na rugis tu, te lajas tu, te chides cha familia, cha juvlia, te rugis tu, janes ke bari zor si, kana ek mursh ai leski juvli rugin pe ande than. Janes che bari zor si kana ek familia, dav tusa duma pa mande, pa muri expérience, pa muri Erfahrung, pa muro témoignage, janes che bari zor si. Phenav tuke, sar kai ramol ando Mateo 7. Ai mai angle kai mothol pal dui khera, ke vi te avela barval, vi te avela brishin ke aven tala zura, numa ashun, kodo kher chi perel. Kodo kher chi shorjol. Savo kher? Kai si pe stana, po fundamento la vorbako, kai beshel po Kristo. Numa na po da contraire, kodo kher kai si vazdino pe chi shai, avel e barval, avel o brishin, numa ashun, kodo kher perel tele. Kodo kher respil pe, ai but khera amende, ande amare forure, ande amare khera, ande amare kumpania respisaile. But khera, but familii, but abiava, mursh ai juvli respisaile. Te ertin so phenav, ke la familiaki dav duma. Kaman ek fialo kerle. Numa lengo ilo lo vulado. Vulade san tu katar cho shav. O shav katar o dad, sar kai ramol e vorba le Devleski, e sakra mashkar peski bori, vulade ande yek kerle, numa vulade. Dosta sas o dushmano te khalavel ame, aresli e vremia kai trubul te ashunas so phenel o Del, ai o Del phenel tuke kadia, an le Kristos khere, an le Kristos tute khere, chaliar cha familia anda Kristo, vulav le Kristos ande cho kher, an la bakrora khere. Te hal tu grija te anes le Kristos ande cho kher. Te hal tu krijake, atunci jala tuke mišto, atunci vazdela pe čo kher, atunci raduila pe čo kher, kana avela o Kristo ande čo kher. Oh, ya bagarase, ya bagarase, kiana garase. Aleluya. Aleluya. Ker anda kadia vorba. Žuvindi te avel ande čo trayo, tu kaj šunes ma, vazde le Kristos, le tu aj luvudisar le Devles, mangav tutar. Preznaisar le Kristos. Vazde le Kristos. E te trubula tu kaj sanda, tu kaj sande, e familia, sa phenes kadia: Devla, mangav tutar yertimos. Mangav tutar yertimos, Devla, ke meklem tu rigate, Devla. Adjes ma naisola me o than, chi sim me o birevo mure kheresko, hohaimos si, tu san o šero mure kheresko. Aleluya. Savo dad, savi dei, savi familia preznail kadia vorba. Phen: Devla, ajdi ande muro kher. Devla, kerav sar o Jairus, lav tu vastestar, angerav tu mande khere. Ajdi dikh so žal pe mande khere. Ajdi dikh muro nekazo. Ajdi dikh muri holi, muro truno so našti. Aj o Del šaj kerel. So tu aj me našti saras, phrala, pheo. So tu aj me našti phagas, o Kristo šaj phagel. So tu aj me našti vazdas, o Kristo šaj vazdel. So tu aj me našti keras, o Kristo šaj kerel. Aleluya. Aleluya. Pača ande kadia vorba. Staraisavo, te an la bakrora khere, vulav la ča familiasa, ker te čhajlol či familia anda Del. Aj preznaisar o rat le Kristosko. Džanes kaj sas angla vudar. Kamav te phenav tuke vareso. Aj rudži ma akana tumenca. Phanav če jakha ano pačamos aj vazde čo vas. Au nom puissant de Jésus, ano anav le Kristosko. Vazde čo vas aj phen kadia. Ande muro kher. Sako manuš kaj del andre, o, aleluya, aleluya. Sako manuš kaj nakhela pa muro vudar. Devla, te aliarel či prezencia. Te aliarel ke ande kado kher si pača, ki ya magarase, ya dagarase. Te aliarel ke ande kado kher vazdinos andraja. Te aliarel e pača ande pesko ilo. Phen kadia, vi te avela manuš nekežime kaj den andre ande muro kher, phen kadia ano anav le Kristosko, si te žan tar raduime, au nom puissant de Jésus. Vi te avela manuš dukhade ande muro kher, si te žan tar saste, ano anav le Kristosko. Ke me aj muro kher servisaras le Devles. Aj me aj muro kher sikavas ke vuladam la bakrora ande amaro kher, ke čhajlili amari familia, sako džes čhajlol anda Del o žuvindo, sako džes lako intereso, laki viziona si te čhajlol anda Kristo. Ke me aj muri familia preznais o rat le Kristosko, preznais so kerdia o Kristo amenge. Dosta sas holi, dosta sas čingar, dosta sas nekazo. Avli vremia kaj kamel o Del te raduil tu. Pale me phenav so lamol ando Luka 6:21, mothol kadia: raduime te avel, o, aleluya. Raduime te avel kodo kaj si bokhalo. Ke si te avel čhajlo. Aleluya. Adžes te čhaliarel o Del če kheres. Te čhaliarel o Del anda Kristo, anda Jesus, anda pesko Duho, anda peski pača, anda peski zor. Če narodos, ča kompania, če kheres. Ano anav le Kristosko. Than butivar phenas ek vorba, butivar žal po Facebook. Kera mange xantsipe sa tumenca. Kan po Facebook dikhes pherdo video pa amare phral kaj thon. Vi buči pa Del, vi manuš kaj phiravlen pe, kaj žan, kaj aven. Aj than ek vorba savi da avel. Keren thajlen, keren share, vulaven, compartin, partajin, lanca ma. Sako vorba, info, info, vulaven, partajin, keren thajlen. Adžes kamav te phenav tuke vareso. Adžes vulav le Kristos ane čo kher. Adžes ker thajlen le Kristos ane čo kher. Adžes ker share le Kristos ane čo kher. Adžes compartisar le Kristos ane čo kher. Aleluya. E pača le Devleski te avel pe tumende, mure phral. Kadia vorba sas mange po ilo de but vremia, thode ma ano rudžimos, aj pačav ke kadia vorba si te vazdel če kheres. Na me ažuker. Kamav te rudži ma pe sako dad, aj kamav tu kaj san dad familiako te rudžis tu manca. Ando pačamos mangav te keres vareso. Tho vas pe čo ilo, ano pačamos si kado. Aj kamav akana te rudži ma tusa aj te phenav kadia. Devla, rudži ma pe kado dad, Devla, kaj rudžil pe akana. Pe kado šero peska cerako, pe kado murš peske kheresko. Kaj si les familia, Devla kaj dan les kher, familia. Te hal leste griža čeri, au nom puissant de Jésus. Devla, te paruves amare gindure, ame kaj sam dada. Ame kaj sam dad familiake. Kaj sam šere cerenge. Te paruves amare gindure, te rodas, Devla, so tu kames. Te hal ame griža te anas la bakrora an amaro kher. Rudžima akana pe tute, phrala. Rudžima akana pe tute. Pe čo trajo, pe čo kher. Te hal tu e griža le Kristoski. Te vulaves le Kristosa ane či familia. Žanes kana avena raduime če šave, če šeja, če borja, če nepoci? Žanes kana? Na kana mekesa lenge le but galbi, o but lov, ašun so phenav tuke, ke o lov ašel pe kadia phuv. O lov si te černjol, o lov anterdžola. Numa ašun so šaj mekes lenge. Šaj mekes lenge le Kristos. Šaj mekes lenge le Rajes. Šaj mekes lenge o drom le Devlesko. E vorba le Devleski mothol ando Šprše, ando Proverbo 22, gindin ma te na šubivav ma, mothol kadia: Sičar ča glata decnogara o drom le Devlesko, aj kana phurjola, či boldela pe pa kado drom. Ašunan, sičar decnogara če šaven, aj kana barjona, či mekena kado drom. Adžes rudžima ano anav le Kristosko. Te avel kodo zakono le Devlesko ane čo kher. Ano anav le Kristosko. Kamav te rudži ma tusa, tu kaj san de, ano anav le Kristosko akana. Mangav te rudžis tu mansa, te rudžis tu ana čo murš, te rudžis tu ana čo kher. Žanes ke ek žuvli rudžimaski si ek zor ano kher? Žanes ke kana ek phe, kana ek žuvli rudžil pe ane pesko kher, si ek bari zor peske muršeske, peske šavenge? Adžes kamav te rudži ma, aj te phenav tuke ano anav le Kristosko, tu kaj san de, ašunesa me. Te vazdel pe akana, te vazdel pe akana o rudžimos ane čo trajo, te vazdel pe o trajo le rudžimasko ane čo trajo. Sikavel mange o Del kadia, ke meklan o rudžimos, tu kaj san phe, tu kaj san de, meklan o rudžimos. Meklan o rudžimos. Aj dekin meklan o rudžimos ane čo kher, dikhlan sar avile e barvala ane čo kher. Adžes akharav tu te les palpale espoir, palpale hope, palpale zor, palpale nedjažnja, palpale Hoffnung. Aj te vuštes opre kotar kaj san, aj te phenes: Me či maj mekav muro kher bi rudžimasko. Me hal ma ane griža le Devleski te avel rudžimos ane muro kher, te avel džilja luvudimos ane muro kher. Tu kaj san phe, tu akana kaj ašunesa me, rudžisar ana če šave, rudžisar ana čo murš, ana čo rom, rudžisar ana če borja. Tut akharda o Del pe kadia buči, tu san ek stilpo ande čo kher rudžimasko. Na mek o rudžimos, sar kaj ramol e vorba le Devleski pa žuvli e bahtali, e žuvli e bahtali kaj halas la griža jekh te rudžil peske khereske, te vazdel pesko kher ando Del, te vazdel pesko kher ando Duho, aj vi te avel so trubul ande lako kher, kadia rudžima te aves, kodia žuvli bahtali, kaj phenel e vorba le Devleski pa late. Deklariv akana ano anav le Kristosko, Duho le Devlesko, e vorba le Devleski kaj ašunan, te vazdel tut opre, aj te del tu akana e zor aj e putjara. Phen: Devla Dade, sar ame angle. Phen aj rudžis tu mansa akana. Kamav, Devla, aj sim, phen kadia, kamav aj sim e žuvli e bahtali kaj del sama pe pesko kher. Phenel e vorba le Devleski kadia: E žuvli e bahtali, e žuvli e godžaver lel sama ka pesko kher. Numa phenel kadia: E žuvli e prosto, e dili, respil peske kheres. Phen: Či sim e žuvli e prosto, e dili. Me sim e phe, e žuvli kaj vazdel peske kheres, kaj lel sama katar pesko kher. Aleluya. Ano anav le Kristosko. Vulav le Kristos ane čo kher. Partažisar le Kristos ane čo kher. Mangav polokoreste te mekav tume Devlesa, aj najsisarav tumenge kaj lan tumari vremia te ašunen e vorba le Devleski. But manuš dikhav, svincol tumen o Del. Amen. Amen. Amaro kak, o Jorgo Leopold Demeter, svincol les o Del. Amen. Amari phe Sefora, svincol tumen o Del. Najsisarav tumenge kaj ašunan ka vorba le Devleski, numa ašun, mangav tutar. Na phen ferdi šukar sas. Na phen ferdi ke mišto sas. Phen: Devla, me akana anav le Kristos ane muro kher. Devla, alosardem te praktikiv či vorba. Devla, či maj mekav mure kheres sako džes bi rudžimasko. Či maj mekav ek minuto te na prižaren mure šaven le Kristos. Akana ano anav le Kristosko. Abi, svincol tu o Del, e pača le Devleski pe tute. Nanoš, svincol tu o Del, mure phral, e pača le Devleski te avel pe tumende. Najsisarav tumenge, but anava dikhav. Sfintsol tumen o Del. Kadia vorba sas mange zurales, poilo, de but vremea te anav la, vulav le Hristos ande cho kher. Amen, pachav ke si tagud tuke ek zor. Ai sar ke phendem, kana phenas pral videoria, te keren share, tag len, partage, adjes phenav tuke me aver fialo. Tu, vulav, ker share, partajisar, le Hristos ande cho kher. Amen. Borsalino, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski, Samson Lovari, e pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del. Amen. Konik naisar tute, Devla. Amen. Mangav ek buchi te kerav ando anav le Hristosko, atunchi ke tu saras, chi janav tala ke si mure phral, opral o Hainal, o Ninat, o Patrick, amaro pastor o Fritz, o pastor o Laci, sfintsol les o Del. Si te jas tala akana pa dui trin djes ando Švedo, ando Malmö, ke si te aven misiona trin djes ka amare phral ando Malmö, ande khangeri, ka amare phral kotse, ai si te aresas kotse o pastor o Laci, o pastor o Fritz, ai me, ai mangav vareso te keras. Te rudjis ame anda kado foro. Amaro gindo, amaro plano si kado, te vazdel pe o Del andel khera, vi kadia gindiv ke si te bushol e misiona, te vazdel pe o Del andel khera le manushenge. Mangav, muro phral, muri phei, yek favoro tutar. Kana rudjisa tu, na bister ame. Na bister ame, ke kotse kamas te aresas, ai kamas te dichol e gloria le Devleski, ai mangav te thavs tu parte ande kadia buchi, ande kado rudjimos. Ame kai jas, kai mekas amare familien, kai mekas amare glaten, kai thas amaro shoro poro plano te aresas ka amare phral ando Švedo, sfintsol le o Del, benil le o Del. Kamas te dikhas o vast le Devlesko. Ai anasa e vorba le Devleski kotse trin djes, parashtui, savato ai kurko. Le programoria si, dikhena ka amaro phral o Hainal, pe lesko Facebook si te avel. Ai mangav te rudjis tu anda amende, anda buchi kai si te kerel o Del. Mangav te rudjis tu anda kompania kai si te avel kotse, anda famili kai si te aven kotse. Sar tut azbada o Del, sar tut mishkisarda tu o Del peska vorbasa, me pachav, kanso phenav, vulav le Hristos. Adjes ker kadia buchi. Vulav kado sfintsomos pel phral kai si te aven ando Švedo, kai si te avas kotse. Ai phen kadia: Devla, me rudji ma, na anda chi vorba, Devla, ke chi vorba gata sfintsomela. Numa rudji ma, Devla, andal phral, andal pheia, andal famili kai si kotse, anda kodo them. Devla, te puterjon lenge yakha. Devla, te maladjon tusa. Devla, te des le vorba anda cho cheri pe lengo trayo. Devla, te vushtaves kodale themes, te vazdes kodale themes. Na, Devla, muro Del, ande buchi le maseski, numa ande buchi le duhoski, Devla. So trubula ame adjes, Devla, khera zurale, khera ando duho. Devla, adjes mangav tutar te anes chi pacha pe kodo foro. Deklariv akana, proklamiv chi pacha pe kado foro. Devla, naisisarav tuke anda pastor o Laci. Naisisarav tuke, Devla, anda pastor o Fritz. Naisisarav tuke, Devla, muro Del, ke des le o gindo, des le vorba, Devla, kai trubul, kai sastiarel, kai jutil. Naisisarav tuke, Devla, muro Del, andal phral, andal pheia kai rudjin vi pe amende, Devla, muro Del, te anas chi vorba kadia sar tu manges. Tu janes kadala familia, tu dikhlan ame anglal, tu dikhlan kadale themes, ai tu trades ame ferdi te anas, Devla, e vorba. Amen sam ferdi ek glaso ande pusta, ando dezerto. Tu san kai thos, tu san kai vazdes, tu san kai chachares, kai yertis, kai juvindis, ando anav le Hristosko. Amen. Aleluya. Aleluya. Amen. Chao, Dushane, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski pe tute. Amaro pastoro anda Roma, sfintsol les o Del. Benil tumen o Del, naisisarav tumenge kon godi dikhlav, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen. Mekas tume Devlesa, ai na bistren, na mai mek che kheres, vi te na chailol anda Hristo, vi te na vulaves le Hristos. Mangav ando anav le Hristosko. De ariat, kana jasa te yertis, mangasar te odinin, mangasar te soven, chi de cha familia. Ja ande soba che shavengi. Ai rudji tu lensa. De diminiatsi kana vushtesa, kanso phenel, roden pervo e amperetsia le Devleski ai lesko chachimos, ai sogodi avela tumenge dino. Si tala isavo de tegara diminiatsi. Manglal sar sa. Manglal sar te puterjol cho djes, ai te jas kotse kai trubul. Te chides cha familia, te rudjis tu. Bari zor si. Amen. Sfintsol tumen o Del. Amen, Dushane, dela o Del, ai beshasa ando kontakto, ai te kamela o Del, mai aresasa. Sfintsol tumen o Del, mekav tumen Devlesa, e pacha le Devleski te avel pe tumende, me tumaro phral o Lolia. Kado sas o programo kai bushol O Yesus ka muro kher. Joinde mai si te avel ame programo amare phralensa kai bushol Av Manush Rudjumasko. Ai savato pale si te dikhas ame, kadia data savatone o rudjimos ai o luvudimos si te keren amare phral anda Brasilia, amare drago phral kai kamav les zurales, amaro phral o Dushko, ai sa leski team, leski khangeri, kotse katar amare phral, amaro pastor o Mile, amaro pastor o Max, o Georgi, amaro pastor o Grancha, le phral sa kotse kai si, bistrav lenge anava, mangav vertimos, sa lengo team, le phral kai luvudin, kai bararen, von si te luvudin, von si te bararen le Devlesko anav, savato, kal 10:30, pe amari vremia. Sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende, ai na bistren, vulav le Hristos ande cho kher. Amen.